Fa ala den brada si a anyisa disi. Na anyisa, na wan anyisa fu Tata Koenders. Wan bigi brada fu unu di gwe na un fesi, ma di a gwe na un fesi, a no libi maka gi unu, a libi soso bun. A libi kennis, koni nanga sabi. Want a ben e feti fu na Sranan tongo ben kan kisi en presi. Èn tide na a dei, dan un de dankbaar. Èn dan so, dan mi e verwelkom a granbigi sisa disi, sisa Nadia Dankor, fu yu kon nanga switi nanga lobi, meki mi weri na a pangi anyisa disi gi yu. We luku fosi mi weri en gi yu. Mi kan weri en gi yu. Mi e aksi mi lobi sisa. Grantangi. Iya, want fosi yu lon du wan wroko, yu mus aksi a sma, kande a sabi e taki nono, a no yu mus weri en, ma na mi e teki fesi futu. We si nanga lobi, nanga koni, nanga sabi, mi e poti en gi yu. Want Tata Koenders, a ben de wan man di ben e feti fu Sranan. A no feti fu soso Sranan, a feti fu a tongo, a feti fu un kulturu, a feti fu ala sani. Meki te un e du wan wroko, un no mu fergiti en, un mu memre na, un mu memre Tata Koenders. Begi a yeye, begi tide kande a tron kabra kba, sonten a no tron kabra, ma begi a yeye di gwe, di gwe libi unu na baka, ma san a libi, a libi soso bun, dan un e taki en grantangi, respeki fu dati. Welkom en. Want disi na den gudu di un abi. Disi na den gudu di un abi. Un no abi tu nanga dri sortu. Want disi na a gersi. Disi na trutru. Luku en wroko fa a moi. Dus, sisa nanga brada. Amen. Wroko mu de wi prenspari. No wan wroko de fu syen. Lesiman na kondre sari. Wrokoman na kondre nen. Meki na wi yongu yari, wi no lesi pori wi ten. Wroko na wan bun prenspari, wroko noiti sa gi yu syen. Lesi no de wan bun mati, fu yu ori nanga en. A de leri yu fu kati, a de tyari yu na syen. Libi lesi na en pasi, meki a waka go fu en. Wroko noiti sa meki yu lasi, wroko noiti sa gi yu syen. Grantangi sisa, wan moro bun singi, yu no ben kan singi. Fu di un abi wan opo oso, yu yere tu a nen, Tata Julius Koenders sabi oso, un opo a yari san psa, na a dei di a brada dede. Un ben aksi a sisa, a ben de te na Sranan, a bo kon du wan pisi tori dya tu, nomo a sisa mi bri na Sweden, noso Denemarken, a sisa ben mus go, ne meki a no doro. Fu dati ede, grantangi fu toch un singi wan sani fu Tata Koenders. Oké. Mi wani aksi mama Brewa fu yu kan tyari a sisa, meki a kon sidon dya fu a kan du en wroko. Suma no ben doro ete, dan mi e verwelkom unu ete wan leisi fu un teki prati na switi bakana, tisa bakana, no de wan soso bakana, wan bakana di o gi kennis. Pe yu kan steek furu fan op fu san a sisa o sori unu, o taki. Want son leisi yu e yere fu wan oto baka, of yu e yere fu wan proisede, of yu e yere fu wan baka gron. Ma di bakana now, dan un de fu kan kisi ala den informatie. Respeki sisa. Mi taki grantangi. Grantangi ma Brewa. Nana Brewa. Nana Brewa, mi kon du en na, suma na yu, sisa? We, mi, grantangi di yu aksi mi. Mi nen Nadia Dankor. Fa yu e bedoel taki suma na mi? Ya, san yu e du na ala dei. Dati. Pe yu fadon doti, yu sabi, wa. Ah, ya, ya, ya. Wel, mi na ala dei libi, mi na skorojuffrouw e gi Nederlandse taal nanga adreskunde, kantoro, verkooppraktijk. Ma nownow mi de nanga pensioen. Dus mi no e du a wroko dati moro. Dus mi kan gi misrefi helemaal fu den klederdrachten fu unu, den popki sani. Èn sinds mi abi 12 yari, mi mma ben e tai anyisa gi sma, a ben e weri koto gi sma, a ben e nai koto gi sma. Tata ben de bezig, dan altijd. Mi sri ben e kiri mi, dan mi e go sidon. Dan tata tai a mi, dan mi e teki wan koranti, dan mi e proberi fu tai en. A tra dei fu en, dan mi e teki popki, dan mi e nai den koto san a ben e du. Dus so mi kon ini a du fu disi. Èn dan di mi mma bo dede, dan mi taigi mi pikin san mi taki, a sani wroko san mama ben e du, a de tumsi moi. Un no kan libi a sani so. Dan mi teki, mi pak de draad weer op. Èn mi taigi en tu, dan ensrefi pak de draad op. Dus san mi e du ini Sranan, mi pikin san e du ini. Di den srafu ben komopo na Afrika, bijna den ben weri krosi. Den ben weri sowan du, precies sowan dungu kleur, wan dungu kleur panyi. Maar deze is het niet. A kleur, want a dati mi seri kba. Disi. A popki dati seri kba. Dus a disi, ma precies so, ma a ben dungru. Èn so den ben weri wan duku tapu den moi sani dya. Dus wan panyi nanga wan duku. Son leisi den ben kon blote Johannes, noti den ben weri a tapusei. Di den doro na a pernasi na foto, dan den prati den srafu na tu pisi. Wan den kari fotoslaaf, zijn stadsslaven, en pernasislaven, dat zijn voor de overige plantages. Den ben waka so bloot ook tu. Yu si, luku. Yu e si, disi weri wan gekleurde sani. A ben go fu pernasi fu pernasi. Son leisi den meki den weri soso dungru wan, ma te wan, vooral te wan basya, wan granmasra ben abi wan ai tapu wan srafu, dan a ben de moro moi krosi leki den trawan. Maar di yu e begrijp taki den umasma fu den plantage-eigenaar, den ben dyarusu. Srefsrefi, want den man fa den ben waka so bloot, dus den man ben abi prei sani. Èn dati no ben bun na den uma fu den srafu. Dan den creëer, den meki wan bigi yapon. So fu den skin no mag fu kon si, noti fu den no mag kon si. Dus disi a no a koto srefi, disi wi e kari a voorloper fu a koto. So den ben weri. Yu si, sondro plooi, wan bigi yapon, saka so leki wan, gersi wan saka na den skin. Yu e si wan pikin ingi dape, omdat den ingi, den ingi na den fosi sma di ben de ini Sranan. Dus dape na pikin ingi dape. Disi den kari wan watra ingi, weti nanga redi. Èn disi na wan pisi fu un kulturu. Dus zodra yu du wan bigi kulturu wroko, dan yu abi fu aksi permisi na Aisa mama. Èn disi wi e kari Aisa mama. Yu si, bijna abak. Bijna a abi a kleur fu gron. Wan Aisa mama dati den e kari en. Dan a abi en tapu koto pani. A no abi tapu koto ani san de, a pikin pisi na baka, wan tapu koto pani. Yu e si, na disi wi e kari tu eri stijl. Dati wani taki koto, yaki nanga anisa, yaki nanga koto na fu a srefi krosi. E kari koto baka. Èn a koto baka e sabi fa dati ontstaan. A fosi oto di ben kon na Sranan, dan den, yu si fa den srapu ben, den ben sabi sani, den ben creëer densrefi, dan den luku na bakasei fu a oto, a ben abi wan fasi leki a bumper fu a oto. Disi na wan friyari koto. Ma disi na wan yongu pikin. Want te yu e bigin nanga den kleur dati mi o taki den ondro, dan yu e bigin nanga grun. Ma yongu sma lobi felle kleuren. Dus disi a 20 yari a tapu. Dus dati meki a weri en redi koto. Ma disi na a den kari afuskin. Yu e si, a koto nanga anisa na fu a srefi. Èn a yaki na wan tra kleur. Eigenlijk a echte afuskin, a yaki nanga anisa na fu a srefi èn a koto na fu wan tra kleur. Dadelijk mi sa ferteri fu wan, dan den tra popki san mi no abi dya di belangrijk tu. Disi wi e kari kosyu. Yu si, a koto fu en, soso anisa. Alamala samen 17 stuks. A no mag de moro fu 17. Luku efu yu teri wan dya, wan na en anu, tu na en skowru, wan na fesi, wan na baka, èn eri fu na so. Dati a kon meki 17. Disi a di a ede disi den e kari wan kosyu ede tu. San wani taki dati? Kosyu. Kosyu, ai, mi breiti aksi. Tapu wan prisiri, a de wan gezelschapsdame. Dus efu a leki fa a misi disi friyari, dan mi knapu na sei a misi disi, dan te a e kisi kado nanga den envelop, dan disi e teki den sani, dan en mus sorgu taki a feni wan bun presi. Dati den e kari kosyu. Èn a trawan di altijd de ook tu, dati den e kari, ma a no dyaso. Kon mi leisi. Dati den e kari a meki sani. Dati e weri dri koto, sondro tu koto, ni tapu alkari. Nanga en anisa, dri anisa, fo anisa e tai ini wan. Èn dati na fu meki sensasi. Te wan sma kon na friyari, dan en e tyari a sma go na en presi go sidon. Dati na sensasi misi. En futu, dan e weri krara, dan te a e seki, dan a e yere tyengre, tyengre, tyengre. Den disi na den deftige koto's. Mi sa kan neem dit direct. Dan kan mi broko koto's straks. A koto disi na wan moderne koto. Yu no mus vergelijken dati na wan motyo koto. Na wan moderne koto. Motyo koto na gewoon wan bigi koto dan yu e hori en syatu. Ma disi na wan moderne koto. Yu si, en ondro koto mag psa. Ma fu den deftig wan a no mag. Èn anisa, yu si na wan pikin waaier, wan Franse ede, wan moro pikin ede. Dus a koto, yu si, nanga wan pant. Disi den e kari moderne koto. Dati, yu sabi suma ontwerp a koto disi, dati na Robin Rafaels. Mi si buku fu en dape dobru. 1961, a ben abi wan tentoonstelling. A ben wani gi de jeugd. Den sobun den jeugd ben feni taki den bigi koto abi tumsi furu sani. Ma now den lobi en. Now den lobi en, yere. Ma fosi ten den ben feni taki a abi tumsi furu sani. Dan a introduceer a disi na wan moro syatu koto, nanga wan pan, nanga wan yati. Dan a Anisa srefi na wan, efu wan pikin Fransei den kan tai wan pikin waaier. Dati na Masra Dobru 1961. Disi de kari Motokoto. A ben pikinso moro. Disi de kari Motokoto. A weri fu lenti bruku. Dus disi de kari wan Motokoto. Dus na gewoon na bigi koto, ma a moro syatu. Yu kan reken den ben abi tumsi fu wroko fu du, fu weri koi nanga ala den wan dati, den no ben abi ten fu dati. Èn a ede na wan kere, na wan, disi de kari wan moto, ete na fu a lon fu en so. Fu a klari. Den e sabi pe den ben go. Na Sramaka strati yu ben abi wan man ben abi wan bigi wenkri. Den na wan bigi spikri, den kari bigi spikri. Dan dape den, te den balataman, den showman, den fisman, nanga den gowtuman, te den ben kmopo na busi, dan den e go dape, dan den weri den moi krosi. Dan natuurlijk den umasma e kon, den e kon singi, kon schijn den man. Dan yu srefi kan prakseri san o psa later. Dati na den Motokoto. Èn den ete wan presi pe den ben go, den na Heiligenweg pe Telesur de nono, den kari en Tyobo Pisiri. Dape den ben go tu, wan woyo ben hori dape. Ma dape na sei den ben abi wan sortu bar. Dus dape den man ben go e dringi, dan den pikin meid ben go dape ook tu. Dus dati na den deftige kotos. Disi na wan wroko koto yere. A Motokoto na wan wroko koto, wan wroko a ben du tu. Sisa Nadia, mi kan aksi wan sani fu di dyaso yu e yere furu, dit is Motokoto, dit is moderne koto. Di dyonson yu ben leg pikinso uit kaba, dus yu e bruya, dati den e taki ondro koto mus kon si, a no mus kon si. So bun, a wan, a kriboi wan, dati na a Motokoto. Dati na a Motokoto. Èn a wan,